Tua kong gen ding thulu pen na case kua kiangah pia ding cih thulu hi ding hi. Na case kua kiangah pia ding, na case pen kua kiangah hilh ding cih thulu hi ding hi. Mi tampi takten UN i siauh cianginah ei i case pen i taikhiatna, i gam pan i taikhiatna, i tangthu pen piak nading thei lo zel le ciangah i piak nading mun tun hong kihilh dih hing. A khatna ah i UN case pen en gelh sitset dinginah hong pia in a cih leh gelh sitset dinginah i UN case pen lai pan lai tawh hong pia in cinah lai kipia hi ven. Tua a nung lamah na case pen gelh in hong kici inah tua i case i gelhna ah kilaih thei nawn lo ding a ciangah hoih taka ngaihsut ding, a tawm pen ni 3 pana kal 1 hun kipia inah tua case gelh nadinginah tua case i gelh cianginah hoih tak sitset inah khatvei ni-a ka video masa kong gensa mah banginah galtai mi refugee definition point te pen gelh sawm hamtang ding. Tua i man cianginah i case pen a vekin manta ci phot ni a tomin koi ah khak ding hi hiam cih leh INDNE@UNHCR.org a cihna munah khak dih hi hang. Tua tengah i khak leh UN Zoom ten na na ngah ding. Tua pen case Zoom a piak dan nam khat. Tua ciangah a nihna ah en email pana khak loinah luku tai a mihing ngiat pia nuam i hih leh koici-a pia ding. Vision Vihar a pai kul nawn lo, India lamte ahih leh maw, Vision Vihar a pai kul nawn loinah koi ah pai ding ahi hiam cih leh SLIC office ah pai dinginah ka case pia nuam ing ci dinginah mihing kuta in va pia thei ahi ve. Mihing kuta in va pia dinginah tua ahih cianginah tua i piak cianginah kuan kem ding ahi hiam cih leh mimal ciat, officer mal ciat inah tua ding case bawl ding, tua ding case bawl ding ci inah a kisai ngiat om, amah bawl ding ci a, a ki-appointed ngiat mihing om, officer om. Tuate pen amau a nuai a nasemten pia lel dinginah amau in na case pen kaing ding hi. Tua pen officer khat le khat nangawn zong na kihilh tawm, ki-etsak cih pen kingah lo. Kamphen ahih leh zong a phen pen midangte ensak hilh cih pen kikhamcip. Tua pen tua dana a gen na thei leh complain thei. Kamphenten zong kam a phen cianginah mi kiangah a gen sawn leh tua pen kitaing thei. Tua pen a hmuh om, kingah lo. Code of conduct in phal lo. Tua dan inah ki-strict mahmah hi cih pen hih tengah hong hilh nuam ing. A khatna email pana khak ding, a nihna luku tai office ah pai dinginah pia thei. Ahih leh en luku tai pai nuam kei leng bang ci ding, email ah khak ding. Tua nam nih bek om. Tua pen tuni-a kong gen theih hi hen la. Ciangah mi khat peuhpeuh in hong dong leh i case gentehna banginah CRC te inah khatvei lama phone call tawh mi ka dot laitak bang uh, na khat galtai thakte, min a khum nuamte, CRC min khawng tawh hong kikhak inah, ciangah community min khawng tawh kikhak inah, tua khawng cianginah Zoom paninah hong kikhawl e, hong kikhawl inah a gei-ah mi om inah, ciangah a thugente amau na na ngai. Tua dante pen kingah lo inah ken, tua dan kingah lo hi, ken hong hihsak lo ding ka cih leh khat bang heh lua kisa. Tua pen ken bel a rule kician citak a kician a thei ka cianga ken lau se lo. Tua ciang ken kingah lo hi, ken bel hong hihsak zo lo ding, kingah lo hi ci suk ziau. Inah tua pen i thugen laitak i gei-ah mi a om nangawn kiphal lo. Khatvei cianga video call tawh kikhawl leh, mate COVID-19 lai bang registration nangawn video call tawh a kikhawl lai ve. Video call nangawn a na kim na pam teng kua om a hiam hong lakin a kici ngitngiat lai ve. Tua hi cianginah i case te pen mi i hilh lo ding thupi. Mi kuamah kihilh lo ding. Tua pen a rule ngiat hi. Tua cianga CRC ten zong kingen thei lo, pastor ten zong kuamah ciat in kingen thei lo. En huhna i deih a i va nget leh, i gen kei leh hong hihsak thei lo ding hi cianga tua pen bel ei phalna tawh i gen lai cianga tua nangawn zong UN ten thei leh deih vet lo. Ahi hanga tua genkhiat dih hi lo UN te kiangah. Tua ahih maninah pawlkhat ten pen Zoom phoih pawlkhat khat maw, tun CRC te i gensiatna hi vet lo. CRC te zong mipi a huh nuam pawl hi in maw. Ahi hanga a sunga a semte simin sikan a thei lo tampi tak mah na om zel le cianga. Tua i cianga hi tenga i va gen siat nopna hi vet lo cih pen gen khe nuam ing. Tua hi manina mimal a hiam, organization a hiam, UNHCR ahi hiam, CRC ahi hiam, mi kuamah community leader ahi zongina, CRC leader ahi zongina, na case te pen hong dong thei lo limlim. Tua pen UN in kham cih takah kham hi. UN sungah zong nang in na case a kai khat om ina, officer khat in na case pen aman bawl ding. Tua lo officer dang khempeuh in thei khuan om lo. Tua i cianga officer dang khat in hong dong bang hileh tua nangawn zong ki-complain thei. Tua mah bangina pastor ahi zongina, mimal ahi zongina, pawl ahi zongina, bang pawl ahi zong, CRC ahi zongina, tua dot theihna permit kinei lo. Tua pen a gen nop kei leh gen lo thei cihna hi. Tua i cianga gen in na gen kei leh kingah lo cih dan khat ah a ngen pawl om ai ve. Tua pen man lo, tua pen dan thukham palsat ai ve. Tua i cianga tua dan peuhmah pen kingah lo hi. Koi gam koi gam ahi zongina hi rule pen international a tentan a kikah ngiatngiat a cianga. Tua i gente pen India ding bek hi lo, Malaysia ding bek hi lo, international a UNHCR rule ngiat ai ve. Tua hi cianga mi case pen dot dinga permit en nei lo. A gen nop kei leh gen lo thei. Na gen teitei kisam cia dotna pen kingah lo. Tua pen lungah phalna om lo hi cih pen i theih kul hi. Tua hi manina tuni i gen pen dena i gen mah bangina pawl khat hiam CRC te i gen siatna hi lo ina i case pen hoih taka i kep ding hi a, i gente khempeuh pen xerox pah dingina hoih taka kem pah dingina tua pen a tawntungin tua sung pan mah RSD interview i neih cianga hong kidong ding a cianga tua sung pan mah question hong set ding. Tua vai pen nidang ciang ken teisei hong hilh ding. Tua hi manina i case te pen mi kiangah hilh sawn lo ding, mi kiangah pulak lo ding. Hong langpang nuam om le zong a tuamtuam a kizang thei. Tua vai pen nidang ciang gen ding. Tua hi manina i case pen koici piak ding hiam cih leh UN officer te kiangah mihing quota i va pia thei. Tua cianga a khat a nihna email pan khak thei. Tua pen lampi nih om. Tua lo a dang bangmah om lo. Tua hi manina hi i case te pen ei i officer, i case hong dong interview hong dong officer ahi kei leh kuamah kihilh thei lo. Kuamah kihilh thei lo. Tua hi manina tua pen nang zong mi na na hilh sawn ken la, hoih takin na case na na kemin miten hong susia thei. Tua bek tham lo ina a hoih lohna tampi hong om thei. Tua hi manina na case pen hoih takin kem sitset in ciang a dan pen na na tel in cih pen tuni ken hong hawm sawn nuam ing. Tua kong gen thute nang a ding le na lawm le na community le na deihsak mite kiangah hong na share sak in. Tua zah ci phot ni, lungdam.